Tempat parking yang luas. Tertunggu di sini. Jangan biar hatiku terdampar mengikuti kamu. Tapi kau ada aku kasihlah, sejanjimu selalu lama. Aduh hatiku jaga baik-baiklah, untuk kita kau satu orangnya. Coba dengarkan tiupan angin, sudah kupilih padamu air. Wah, ini yang paling perfect. Cantik nih. Terjun dia pun lembut enggak. Jom naik. Inilah air terjun paling cantik. Inilah terjun yang kedua. Ya, inilah air terjun Kionsom. Sebelum ini kami pernah pergi air terjun Tagung. Sama-sama cantik pemandangan. Jangan lupa subscribe dan menonton kita. Kan mandi di bawah. Lalu pakai karak dia. Ready to mandi. Puji sadar. Kencing. Oke, gelombang paling kuat. Aku makan air loh. Ini tingkat yang kedua, ada lagi tanah bawah sama di atas.
Laguna. Mana tahu buli lagi. Lanan. Uy, jangan ba? Nan tengok saya kasih hilang air dia. Tangkap sudah. Kan kembali hilang air. Mau satu duit. Ini adalah persekitaran air terjun di Kyongsong. Coba dengarkan tiupan angin, sudah kukiri padamu air lalu. Jangan biar hatiku terdampar, nangis cintamu hilang. Nanti kau dan aku tak sinar, sekian menunggumu terlalu lama. Jangan biar hatiku terdampar, nangis cintamu hilang. Nanti kau dan aku tak sinar, sekian menunggumu terlalu lama. Aduh hatiku, jaga baik-baik bah, yang ku cinta kau satu orang jah. Coba dengarkan tiupan angin, sudah ku kirim